Kahin sim ti chu hile. Psalm number 119 chang 1 a pat chang 10 chan kahin sim ti hi. Psalm number 119 chang 1 a pat chang 10 chan. Alamlhah nona bei mi, Pakai dan thua chon jing chu anunnom e, chang 2. Pakai hettohsah jouse jui jinga, alungthim pumpia Pakai holpa jong anunnom e, chang 3. Adihlou bol louva Pakai lamlhah jui jing jong anunnom e. Chang 4. Pakai na thupeh chengse dan ho chu chingthei tah in het din mi napeh. Chang 5. O he, kachon lamlhah jouse hi nachon dan ho chutoh kitoh poupou le, chutile jumna kamu lou ding, nathupeh jouse kavetvet jing ding ahi. Chang 7. Nachon dan dih ho kasimdoh tengle, lungdih pua nangma kavahchoi ding nahi. Chang 8. O neidalhai hi beh in, nachon dan jouse nit nange. Chang 9. Gollhang chu itile achonna theng thei a, nathu toh kitoh a kituh tang thei ding ham? Chang 10. Kalungthim pumpin nang kahol jinge, nadan thua konin neivamangsah hih hel in. Kakipah e. Ezekiel bung 18 chang 4. Ven, hinkho jouse hi keija ahiuvin, mipa hinkho hihen lang, achapa hinkho hijongle keija ahi cheh e. Amavang ahinkhoa chonset bolpa chu thi tei ding ahi. Ezekiel bung 18 chang 4. Kakipah e. Philippi bung 2 chang 16. Hina thu chu domsang un, chutia chu moh lhaija kahilou, moh thohgim jong kahilou chu. Christa nikho le kisonna kanei theina dingin, athutheng simdohna thuneipan phatthei boh peh tauhen, kakipah e. Colossia bung 3 chang 23. Chule Pakai a kona thilpeh goulu nachan u chu heuvin lang, nabol jouseu chu mihem a dinga hilouvin, Pakai a dingin lunggil tah in bol un, kakipah e. Matthew bung 7 chang 13, chang 14, 13 na. Ijeh inem, kot jing a lhun un, ijeh inem itile, akot jong jong tah hi, alampi, akot len tah hi, alampi jong len tah hi, 14. Hinna lam chu akot ajing in, chule alampi akichen, chule hichu amu a lom in, Matthew bung 7 chang 13, 14. Okay. Yeah.